La savane, un océan d'herbes dorées bercé par le souffle du vent. Ici, chaque colline est un trône, chaque arbre une sentinelle. Le soleil embrase l'horizon et la terre respire comme un être vivant. C'est un royaume de lumière, un mirage éternel. Mais parfois, les rêves se fissurent. Ce soir-là, le vent changea. Les nuages s'épaissirent, lourds et menaçants. L'air vibrait, chargé d'électricité. La savane retenait son souffle, et dans ce silence fragile, il apparut, le lion. Non pas spectateur, mais héritier de ce royaume. Face à la tempête, il ne céda pas, car ce n'était pas un danger, mais une épreuve, et il allait y répondre. La savane retenait son souffle, les oiseaux s'étaient tus, les zèbres se regroupaient, les gazelles bondissaient sans raison, même les éléphants pressaient le pas vers les arbres, tout le monde savait, la tempête arrivait. Mais sur une butte, le lion observait. Ses yeux fixaient l'horizon, brillant d'une étrange lueur, il savait que ce n'était pas une pluie ordinaire, non, c'était une épreuve. Le tonnerre gronda, les animaux fuyaient dans la panique, lui resta immobile. Il planta ses griffes dans la terre et releva la tête. Je ne fuirais pas. La pluie pouvait venir, il était prêt. Le vent se leva, sifflant comme une lame invisible. La pluie s'abattit d'un coup, lourde, glaciale, sans pitié. Les antilopes couraient en troupeaux désordonnés. Les hyènes, d'ordinaire arrogantes, filaient se cacher. Même les buffles, massifs et puissants, reculaient. La peur était partout. Elle gagnait les corps, mais surtout les esprits. C'était comme un poison qui paralysait, qui brisait la volonté. Mais le lion restait debout, trempé, frappé par le vent. Son cœur battait fort, mais pas de peur. Il savait une vérité. Celui qui fuit offre sa force à la tempête. Celui qui tient la lui arrache. Alors, il ne bougea pas. Il fit face. La tempête redoubla. Les éclairs frappaient si près qu'ils faisaient trembler le sol. Chaque rafale de vent poussait le lion comme pour l'abattre. Mais le vrai combat n'était pas dehors. Il était en lui. Chaque éclair murmurait « Tu es faible ». Chaque rafale répétait « Tu tomberas ». Chaque tonnerre grondait « Tu n'es qu'un animal comme les autres ». Mais au fond de lui, une voix plus forte s'élevait. « Je suis né roi, et un roi ne se soumet pas à la peur. » Alors, pas à pas, il avança. Pas contre la pluie, pas contre le vent, contre lui-même. La tempête était à son apogée. Le ciel semblait vouloir écraser la terre. Le lion, fatigué, sentit ses pattes s'enfoncer dans la boue. Son souffle devint lourd, son corps ployé sous la violence des éléments. Et pour la première fois, il douta. Pourquoi rester? Pourquoi souffrir? La voix de l'abandon résonnait dans son esprit. Mais une autre voix, plus profonde, plus ancienne, lui répondit. Parce que tu es lion, parce que tu es roi, et les rois ne fuient pas. Alors, dans l'obscurité, il rassembla sa force. Il n'était pas encore tombé. Il ne tomberait pas. Le lion releva la tête. Ses yeux brillaient comme deux flammes dans la nuit. Ses muscles tremblaient, son corps était meurtri, mais son âme brûlait. Et soudain, il rugit. Un rugissement si puissant qu'il couvrit le tonnerre. Un cri qui fit taire les hyènes, qui fit s'arrêter les oiseaux, qui sembla même faire hésiter la pluie. C'était plus qu'un cri. C'était une déclaration. Je ne tomberai pas. Et dans ce rugissement, la tempête comprit. Elle avait trouvé son égal. Peu à peu, le vent tomba. La pluie s'adoucit. Les nuages se fendirent, laissant passer une lumière dorée. La savane reprenait vie. Les animaux sortaient timidement, cherchant à comprendre. Et là,
Sur la colline, ils virent la silhouette du lion. Trempé, fatigué, mais debout, fier, invincible. Il n'avait pas détruit la tempête. Il l'avait traversée. Et c'est ainsi qu'il avait gagné. Car les tempêtes passent, mais la grandeur, elle, reste. Alors, qu'est-ce qu'on doit retenir en globalité ? La tempête, ce n'est pas que la pluie, le vent ou le tonnerre. Ce sont les épreuves, les doutes, les coups qu'on reçoit sans prévenir. Le lion aurait pu fuir comme les autres, mais il a choisi de rester. Et c'est ça la vraie leçon. La victoire n'est pas toujours de dominer. Parfois, la victoire, c'est juste de rester debout quand tout en toi veut tomber. Maintenant, je veux savoir, quelle est ta tempête ? Qu'est-ce qui aujourd'hui te pousse à douter, à reculer ? Écris-le en commentaire, dis-moi ce que tu traverses. Et surtout, dis-moi comment tu comptes rugir face à elle. Dans ta vie aussi, les tempêtes viendront. Elles frapperont plus fort que tes rêves, plus fort que tes espoirs. Elles essaieront de te briser de l'intérieur. Mais souviens-toi, la tempête ne dure jamais. Et si tu tiens bon, si tu restes debout, même quand tout s'écroule, alors tu en sortiras roi. Ne fuis pas la tempête, deviens le lion.